ganti. Kita mojok dulu, Neng, kita pacaran. Di mana? Ono belah sono, belah kidul kita mojok pacaran. Ono di kebon. Lah, lu mah ngajakinnya ke kebun mulu. Ya, emang apa sih nggak boleh? Nah, orang mah ngajak gua jangan ke kebun lagi kemana ge? Orang mah ke mall ge, kemana ge? Cuma muka kayak betok raus, udah pengen ke mall, lu mah dah. Kalau ngomong sadis banget gini-gini kan cewek lu. Orang mah ngomong jangan kayak betok rawa ge. Emang apa sudah ya, sono mana? Ya bang, lu mah ngajakinnya kebun lagi. Ya elah, apaan kan enak pacaran di kebun, Neng. Cuma kalau sama Neng kayak dunia kayak merasa milik kita berdua. Lah, kalau dunia milik kita berdua yang lain pada kemana, Bang? Lah ngontrak, Neng. Gue pacaran sama lu hitung-hitung kayak kudanil kek. Jangan ngapa berhenti? Gue pengen berak gua. Suwe. Dulu tungguin gue sini ya. Ya udah, jangan lama-lama lu ya. Ya, tungguin. Waduh, gua mules banget ini mah. Aduh. Gimana gua berak ya? Gua mules banget ini. Aduh. Nah, kayaknya aman nih di sini nih. Bang, lu ngajakin gua mojok udah mandi belum? Cet lah, udah tuh wangi begini. Parfum gua. Ini bau-bau sepet, Bang, masalahnya. Lah goroh bae, sepet dari mana, Neng? Suara apa sih gua mules begini ya? Nah, ini mah bau tai, Bang. Bau tai? Iya. Lah, goroh mulu ah. Bau tai dari mana? Lu kali, Neng, sendal lu nginjek kali. Nah, abang kali belum mandi. Buset, apa badan gua wangi banget. Lu nyari apa sih, Bang? Tahu, emang iya kayaknya bau gimana gitu. What? Ada yang berak, bocah. Waduh. Lah, lu bocah ngapain berak di sini? Dah, ini si Bejo kemana sih? Lama banget berak di mana sih dia? Waduh, kabur nih. Ya, itu pakai celana dulu. Ini buruan. Aduh, nah dulu gini ngomongnya lupa. Apa dulu? Apa? Lu nya jangan ketawa lu nya. Iya, ya begitu ngomongnya. Ya kan emang kita ini. Nah dulu gini lupa. Ya, ayo lu ngomong. Udah ngomong. Maaf teman-teman telah pesan. Udah nggak apa-apa, udah lanjut. Gimana? Oke teman-teman, makasih telah menyaksikan video ini. Semoga Anda terhibur semuanya dengan video yang kita. Jangan lupa komen, subscribe, Dan apa? dan.